Arkadaşlar bugün ışık gösterisindeyiz. Bizi takip edin. Çok güzel bir yer, ışıklı. Hoş geldiniz. Sonra burada gösteriler başlayacak. 7'de başlıyormuş. Ama bizden daha erken. Bizden büyük bir kitap. Herkes sizinle tanışmak için sabırsızlanıyor. Gelin arkadaşlar takip edin. bizi. Işıklar ve Rüyalar Ülkesi'nin sizin için bir planı. Yavaş yavaş gidin kızlar. Rüyalar diyarı arkadaşlar burası. Çok güzel gerçekten. Bakalım gösteriler nasıl olacak. Çok iyi. Oo, çok güzelsiniz. Siz de. Teşekkürler. Gelin arkadaşlar. Burada şu an kapalı. Biraz sonra. Önce bu Orası şu an kapalıymış belki. Şuradan gidelim. gösterin sonra orman. Tamam. mı? Teşekkür. Buradan geçelim. Kaçta başlayacak gösteri? Ha? Gösteri kaçta başlayacak? Işıklar ve Rüyalar Ülkesi'nin sizin için bir planı var. 7:30. Русский знаете? Ne? Я знаю, но мне бы не хотелось на Добре, нем. колко часа? А? Колко часа? Bulgarım? Şuraya gideceğiz. Да. Ben. Bulgarski знаешь? Evet. Добре, от колко часа? Türkçe biliyor musun? Biliyorum. 7,5. 7:30. Ha, tam emin değilim dedin ya, o yüzden dedim, emin olmak için sordum. Benim babam Bulgar. Öyle mi? Evet. Tamam. Benim familya Borçkalı. Zamanları bekliyoruz. Burada dikkatlice bakmanız gereken pek çok şey var. Herkes sizinle tanışmak için sabırsızlanıyor. Sonra şey yok, üçüncü el. Sonra orman açılacak arkadaşlar. Şey filan, orası filan açılacak. Gösteri olacak 7:30. Evet arkadaşlar, şu anlık böyle yerleştiriyoruz. Ormanlar şu anlık kapalı, giremiyoruz. Kapalı, orası da kapalı galiba. Sorun isterseniz. Kapalı mı giriş? Tamam kızlar, sonuna kadar bekleyip öyle çıkacağız. Hadi. Arkadaşlar, bakın bu kadar. Berfiş, oraya geçsene, bir resmini çekeyim bebeğim. Sırayla resminizi çekeyim. Kanatlara geç. Olsun bebeğim, geç yana. Şöyle yapayım da. Bir tanem ortada dur bebeğim. Tamam, geçin böyle şimdi. Buraya geçin. Geç Berfişko sen de. Baba orası da başlayacak mı arkadaşlar? Hı hı. Orası da başlayacak.